punguan na marlas ni roha. Hita ari na uli na denggan dohot cuaca pe denggan. Sai anggiat ma tu joloan on tongtong di bagasan las ni roha hami mamereng hamu pahompu. Di pahompungku Bella. Parjolo ma jo tu ho pahompu hatangku. Huingot do na jolo, tingki baru lahir ho inang. Hupaboa ma tu ompung doli. Bapa, na sorang pahompunta si Butet. Ise si Butet? Ba las ma roha. Baen ma goarna si Sundari. Selama on inang, goar panggilanmu si Bella do. Unang hubereng di bapakmuna i dohot di anak bari Sundari. Songon rohangku. Huingot goarna sian ompung doli. Sahat tu na dewasa ho inang, pahompu hasian do ho di hami. Suang songon i di keluarga ni ompung. Angka inang tuam, bapa tuam, inang uda, sude marholong ni roha do mamereng ho inang. Ala ho dope boru siangkangan. Ala na burju do ho na saleleng on hubereng hami. Tung dewasa ho inang. Loja do omakmu dohot bapa pasikolahon ho. Hubereng hami haburjuonmu na marsikola i, bangga do hami. Anggiat ma boi diihuthon halak siharuan. Boi gabe boru sihabanggahon. Inna rohangku do. Jala bangga do hami di tingki on inang. Nang pe memang tarhirim do hami. Ala nunga loja omakmu na saleleng on pasikolahon ho. Dung tamat ho inang, berangkat ho tu Jambi, loja do omakmu pataruhon mangurus sude keperluanmu. Borhat sian jabu do ho inang. Tu Jambi borungkon omak. Panggahian omakmu dohot bapa paborhathon ho. Alai ndang roha. Tuhan menentukan. Rongkapmu do hape na boru, pahompungku na ro. Ndang sadia leleng nari hubege hami na laho marrumah tangga ho, pahompungku. Bangga do hami disi. Alai di kebanggaan nami tarhirim hami na. Alai huetong hami di na so belum waktuna. Sai anggiat ma dilehon Tuhanta tu joloan on ari na denggan, ari na uli, boi muse torushononmu sikolana. Jadi molo poda sian ahu, holan on do. On ma baen kuncina di rumah tanggamuna da dua. Holan Tuhan Jahowa, Debata Tuhan Jahowa do sioloan nami na dua. Ingkon i do baenonmuna dua songon patokan di rumah, dohot inangudam, dohot tulangmu tu ho. Asa boi ibotomu. Asa Marhite ho tu joloan on memperjuangkan keluarga. Ate, Ompung, dapa ho pupus sendiri. Pada hari ini, hari yang ceria untuk hari pernikahan kau, Bella, ya. Ini mengingatkan pulang pada kisah yang pernah tulang alami. Tapi ini untuk mengobatin rasa kecewa bapakmu, mamamu, dan semua bapatua udah tulang kasih tahu sama kau. Ini contoh nyata yang tulang alami. Lihatlah bapakmu, mamamu. Begitu yang dialami kalian, begitu juga yang dialami bapak sama mamamu. Tapi orang itu ditunjukkan sama opung kalian ini hidup yang bagus. Makanya tulang minta sama kalian, contohlah bapakmu sama mamamu itu. Ya, mau orang itu susah sama senang dijalani mereka. Sampai kau, Bella, besar, kau lihat mama sama bapakmu bagus kan? Kalau bisa pun begitu juga kalian nanti menjalani rumah tangga bagus. Iboto, Stosi, pada waktu tong do di Jakarta. Holan sorang si Tosin, baen goarna si Tosin. Alani aha? I ma las ni rohangku mamereng ho, Ompung. Suang songon i pahompungku si Tosin. Molo tung ditambai hamu pe, ditambai bapa pe goarmuna, dohot ditambai oma, anggo aslina si Sundari do goarmu dohot si Tosin. Mendukung do sude suanta. Alani on dohononku tu hamu pahompungku na dua. Ya. Melangkah dan berjalan kalian tetap bersama Tuhan. Tidak ada yang mustahil di hadapan Tuhan. Yakin ma hamuna, molo mardongan Tuhan hamuna mangalangka dohot mardalan dohot mamingkiri angka sipingkiran. Ianon ni Tuhan i do i. Gabe, Bang, gabe, gabe. Alana i pasahat ulos ma hami tu pahompunami. Baen ma. BK1816 dohot BK18. Kami berikan sebagai cendera mata. Janganlah dipandang dari harganya, pandanglah dari segi kasih ikhlas kami, ya. Termasuk tadi sudah banyak takut akan Tuhan. Jadi dison boru nami si Bella, ro do sude keluarga sian Medan. Tung pe songon on na ro sude, alai manitip do sude angka sian Medan, angka pamilinta. Jadi nang songon i di hela nami, hela, asa lam tangkas diboto ho, hami Debata Silotua, saluhutna ma hita on diparorot. Emma tutu. Tung songon on pe annon na boi dipasahat hami, songon na nidok ni simatuam nangkiningan, songon cendera mata do dipasahat hami tu hamu. Unang bereng hamu sian nilaina. Ingatlah itu, Inang, ketulusan hati tulang sama bapak, ya. Naeng manortor ma nian angka anggina paribanna dison na ro sian kota Medan. Molo boi nian, baen hamu ma jo Anak Medan. Debata siala saluhut denggan basana. Marhite i ma nangkin angka amangboru, Di haroro nami nangkin na parjolo nunga dipasahat hami boras sipiring tondi. Olo, tulang. Ia ma tong piring ma tondi ni hamu amangboru nami saluhutna. Jadi marhite i ma angka amangboru, dison adong do hupatupa hami songon ulos sitorop rambu. Jadi mungkin songon dia pe nunga hatupa ni ulos na boi tarpasahat hami, las ma rohamuna ate, amangboru. Gabe, tulang, gabe. Jadi mauliate ma jolo pasupasu ate, luju-luju ma tu joloan na angka pansamotan. Ba tutu. Asa eme stambatua ma parlinggoman, huhut ma gabe, huhut ma jala horas-horas. Ba tutu. Jadi i pe amang parmusik nami. Asa hupasahat hami ulos, bah. Baen ma gondang na hombar i. Anggiat ma tutu pinang ro mangolosi anak, mangolosi boru di hami na sasuhut on. Iba tutu. Alani ma raja ni hulahula, raja ni tulang. Ro do hami marsomba tu jolomuna. Alai tulang, molo tung pe holan sanga marsomba, ro hami mandapothon hamuna. Uli ma roha ni raja i. Asa dohonon ma songon natuatua, ndang sude na burung, ndang sude palia, ndang sude adat do uhum, tung pe sipatupa ni gellengmuna na sude dia. Di hamuna parmusik nami, ndang ro ma hami mandapothon hulahula nami. Baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Songon ampalan, asa sihalashononhon parrumatanggaonmuna i, tangiang nami nang tu Amanta Debata, dilehon di hamu hahipason, dilehon ma nang hagabeon. Sisada roha, sisada pingkiran, hamuna angka na mampareahi pardalanan ni ngolu i. I ma sidohonon nami, ai anggo hata i ra, i na mangulahula. Alai jempek pe manang ganjang pandohan nami, pahushon hamu di basa rohamu, i do labana na hata na hupasahat hami tu hamu, na naeng sihangoluhononmuna. Hasangapon tu joloan ni ari on, asa didok na umpasa ma sidohonon nami, Dolok ni Purbatua, asi roha ni Debata. Tu joloan ni ari on pe, sai ditongos Debata ma di hamuna hagabeon, anak riris, boru tung torop, dohot saur tu na mati. Saur matua. Matua. Asa Dolok Parsingkaman ma haroroan ni Aek Sibulan, asi roha ni Debata, nang tu joloan ni ari on, sai jumpang ma di hamu na jinalahan, dapot nang angka na niluluan. Emma tutu. Jadi nuaeng pe, alana ni pasahaton nami ma ulos songon tradisi ni habatahonta i. Jadi tung songon i pe na boi hupasahat hami, las ma rohamuna, nuaeng pe jalo hamu ma di bagasan hami bere nami on. Baen hamu parmusik. Tongkan. Nunga ro hamu dipasahat hamuna ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Anggiat ma i tu tingki naeng ro gabe mangalusi anak, mangalusi boru tu tingki naeng ro. Di hami pargellenganmuna, tarlumobi ma i di anaknami dohot parumaennami. Alani i, ganjang ma umurmuna, hipas hamu tu tingki naeng ro, asa tongtong boi hamu maningorai hami di angka ianakhonmuna. Alani i ma angka tola, ro ma hami marsomba tu jolomuna. Alai tola, tung songon dia pe haroronami annon mandapothon raja i, tung holan hami marsomba pe na boi pasahat hami tu hamuna. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Asa dohonon ma songon ulaon natuatua. Asa ndang sundat na pulu, ndang so sangkop panjadi palia. Ndang sundat adat dohot uhum, tung pe sipatupaon ni gellengmuna na sadia. On pe angka, on pe di hamu boru nami, naeng ro ma hami manomba-nomba hulahula nami on. Ganjang ma jo na hombar tusi. Ringgas ma langkamuna mandapothon hulahulamuna. Sai dipasupasu Debata ma hamu. Dilehon Debata di hamu nang angka hasadaon. Ditongos Debata angka na dihirim ni rohanta, na naeng sitongosonna tu hamu saluhutna ianakhonnami. Oe, ma tutu tulang. Jala hamuna, ba pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondi ni hamuna ianakhonnami, lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu tulang. Asa sitorop dangkana ma rugut dohot bulungna. Torop ma hami angka hulahulamuna, songon i ma saluhutna hamuna borunami. Emma tutu. Jadi nuaeng pe, ba sidohononnami hata pasupasuan i, na hupasahat hami tu hamu, holan na mandokkon sambing do hami, alai anggo na pasahathon i Debata do, alai dohononnami ma, asa eme sisihon raja ma tiba tu siongsiong, tiba tu tabutabu. Hata pasupasuan na pinasahat ni angka raja songon i, angka hami hulahulamuna, amponmuna ma i martonga ni jari. Emma tutu. Na sidohononnami, nang pe amang, ba tambai ma hata pasupasuan i, na naeng sitonga. Mauliate ma jumolo tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa i, siala sinihorangan na ro mangiringiring hita, boi hita marhahipason, i ma di ari angka na uli, na sinangkap ni anakhonta, hipas hita sahat tu tingki on, uli sude, sonang so hariburibuan. Sidohononnami tu hamu angka raja ni amangboru, andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Pepek saur matua ma angka hamu angka amangboru, namboru, pairingon di pahompu, sahat ma hamu antong tu na marnini na marnono. Emma tutu. Sibotboti ma hami angka raja ni amangboru. Suang songon i ma di ho bere, di ho pariba sarumaku. Daga. Nangkai ho hami poa. Balis tu. Balis ma i tulang. Mauliate ma tutu. I do nina. Keluarga. Ndang hea maol do dos simatuana dohot parumaenna, sai songon babiat do i dohot huhut. Kuncina i dise do? Di ho do bere hasian. Ai na olo do sipata baoa i sai dicintai omakna, dicintai natuatuana. Dihaholongi istrina. Sala de kan? Holong do baenon tu natuatua niba. I ma holong na marnatuatua. Alai anggo cinta kasih sayang tu istri do. I do asa jumpa, asa unang marbada i simatuana dohot parumaenna. Ingot i da bere hasian da. So tung tumatangis pariban nami on. Borungku. Ha? Ingot i. Ingkon holong do baenonmu tu inongmu. Cintai ma borungku sian nasa roha. Sian nasa ateate. Dang i? Sabarang ni hokkop ho borungku, hokkop ma donganmu sari matuamu. Saur matuamu. Ingot i bere. Jadi di ho boru. Alai hakmu sebagai ruas mangido pasupasu sian tongatonga ni huria i. Aha do dibaen alasan? Baen tikungan. Direkayasa semua. Molo hami angka tulangmu, adong do hami partohonan. Aturan ni HKBP dohot RPP adong do di hami. Jadi diboto hami do aturan i. Puji Tuhan ma. Mauliate ma di hurianta. Sai tubuan anak ma ho boru. Tubuan boru donganmu ma i sahat tu na sari matua. Emma tutu. Bintang ma na riris, togu na sumorop. Anak pe antong tu tingki naeng ro di hamu riris, boru torop, donganmu ma i sahat tu na sari matua. Emma tutu. Sahat di solu ma sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ulos panggabean on, ulos manogu on. Manggabei hamu ma on, dohot manogu hamu ma on tu dalan lomo ni roha ni Tuhanta i. Songon i ma tutu sian hami, amang pardua panggoncing, asa hupasahat hami ulos panggabean panogu on. Baen hamu ma na hombar tusi, ba ma jo, maju tak gentar, ai i do Simanjuntak. Apa pun yang terjadi, balita sian ginjang, harimau dari bawah, mainkan terus. Baca dong musiknya. ma tondi ni pahompungku on. Songon i pahompungku boru on. Tung songon dia pe, sai dilehon Debata ma pasupasu na uli, pasupasu na denggan. Lumobi hagabeon, hahorasan tu joloan ni ari on. Horas ma di hamu. Horas. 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 Di bagasan